Are you feeling alone? Are you feeling sad? Wait no more. That is the meaning of life. That's why Amazing Glenn is here. Huwag mong subukan. Hindi, wow. Pati nanggal mo na, Glenn. Dito maganda yan. Ang bilis lang tana. Wala pa yan. Kondisyon to Marlon ah. Score. Patay. Pinabayaan nyo. Linaw to yan, no? Ay, puti ka dalawa pala. Ah. Hindi naman intindihan. Ayos. Grabe naman. Grabe yun. Si Marlon. Blue naman yun. Grabe. Guy. Grabe naman yan. Kanina pa yan ah. Kanina pa yan, Ben. Yan. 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 Yun yan, no? Ayos yun yan eh. Yan. Doon sila ni Atan. Ayos yun ka... Ano tayo doon? Hindi ka makashoot niyan pag lagi kang foul kahit mahina. Tirahan mo, Ben. Ito. Nakalapit yan, ha. Yan, ito na. Pero hindi. Dito na, oh. Wala ka kay Pops! Uy! Grabe naman yun. Ulit, ulit. Bawian mo, Pops. Amazing pala to ah. Ito na, kay Melvin, oh. Uy. Pops, dipinsahan mo, Pops.
Bigay. Ha? Kailangan ma-welding na yung... Saan banda? Dito tayo. Mounted. Nakatungo na siya. Oh. Kailangan na siya, ito mo nakatungo. Kailangan na siya itulak para tas i-welding doon. Tsaka buo. Okay. Son, thank you. Biyernes. Alin ba sa inyo ito? Hindi, ito yung akin. Ayun, ayun, nata yun. Yan, sa'yo yung gamit natin doon. Ayun yung sa'yo, nandun yung isa. Ayun yung sa'yo, yan. Ano muna natin, pahinga pa sila eh. Oh, ayos. So isahin natin hanggang nagpapahinga pa sila. Oh! Thank you, Son. Thank you. Next week. Thank you. Thank you, Ares. Thank you. Thank you. Yun yan, ayos yun sila kasama yan pag maglaro. Yung walang ano lang, chill lang ba? Walang oo. Yung pagka hindi makashoot, balikan, wala lang ano. Kumpara kita mo? Patay! 3 points by Randy. Number 6. Murag nag-walk aton mga kadradong. Dalawa? Isa lang? Baka lumabas si Siba, sabihan ko yan. Yan oh. Nice. Ayos. Batas Marlon. Marlon. Pass to Christian. Back to Marlon. Nice pass. Back pass. International. Traveling dong. Review mo lang mamaya dong. Wala yon, bigay yon. Alpardar. Patay, lista mo na yan. Patay. Mainit na kamay ng Randy. Grabe na si Randy ah. Si Jan, next week pa to iinit. Next week pa to. Patay! Ayan na. Tabla. 6 na habol kayo. Patay, nice one. Sakto. Patay. Grabe si Christian.
Tira na tira, Ben. Tan, aga pa. $145. Oh. Uy. 145 oh. Sige. Oh. Oh. Punta ko doon. Ayos Leo. Si Leo. Ayos. Magtuto. Lakas to. Ito oh. Mga portis. Ano bata pa to? Bichiting pa lang yan. Bata pa pala to. Lakas to. May gatas ba sa labi? Wala, maiwan na si Siya. Nagsihuya na. Tayo maiwan dito doon. Kalaban natin doon sinusunod. Ito na, si Siya na. Tsaka sila Ian. Kayo. Kami kalaban nyo. Oo. Kaya Lon. Drive na. Nice. Uy, ganda ng screen. Ganda ng screen mo, Pops. Ayos yun, Pops. Ayan, nawala lang. Ganda ng screen. Yun ang tamang screen. Next time, magdadala ng isang buong screen. Ganda na. Ganda ng screen eh. Nakalusot na sana. Bounce back, may laro din kayo, Tan. Bounce back. Sa bounce back, may laro din kayo, Biyernes. Bounce back, alas 7. Sige, kita-kits tayo. Thank you. Leo. Tira. Tira na. Wala na. Wala na si Franklin. Pagalitan mo kasi yung mga kasama mo. Hindi. No. Tabla lang. Oh. Bigyan mo lopo si Paps. Patay. Hanis yan si Rick. Rick, tapik mo Rick no. Tapik mo Rick. Hanis yan si Rick. Patay. Yan lista. Nice. Dong. Pa rin. Sayang. Marlon dribbling the ball. Harassed by Wimbe. Pass to International. International to number 22. Paps. Wala pa rin. International. Pick. Labas mo na. Foul Wimbe. Third personal foul. Tiralon.
Taas, jangan dibawa. Nice. Ayos, ganda. Bawi, Frank. Bawi, dalawa lang oh. Patay. Wala na. Patay. Pinabayaan nyo. Abot. Ayun. Dodong. Dodong Gargar. Score. Nilipat to eh. Sakit. Kaya na lang tayo mananahan. Oh, game. Dong, sino sunod dong? Nice pass. Score. Dong, dong. Sino sunod dong? Sino sunod? Kami na, tayo na. Sino kalaban? Magkalaban yata tayo eh. Kayo magkasama ng timo? Sino kasama mo? Kasama ko yung malilit kanina si... Yung kalaban nyo kanina siya, pagkalaban nyo kasi siya. Oh. Saan ba si Alvin? Saan ba nasama si Alvin kanina? Amazing yun. Kila iyan. Hindi ako wala, isang laro pa lang ako eh. Oh. Sila iyan nga, sila iyan. Kasama mo. Sila, dong. Dong, sila iyan. Tsaka isang, tsaka si Sia. Kaya nga. Hindi. Birato. Balik mo. Nice Pops. Lakas. Sayang. Sayang. Olon. Grabe oh, best player Marlon.